Tagi qqaren-as Lmedduḥa, d tamedduḥt. D tisekrin i izedɣen dagi zik. Alors tisekrin-nni ttafent timedduḥin. Medduḥa, Medduḥa, ça veut dire nekkni neqqar tamedduḥt. Tamedduḥt tsekkurt, ça veut dire d lɛecc tsekkurt, anda tesɛa arraw-is deg-s, amek i sen-qqaren akkenni, aferruǧ, aferruǧ tsekkurt. Ay aferruǧ tsekkurt. Akka i tettɣenni yiwet, la chanteuse. Ay aferruǧ tsekkurt, terbiḍ-iyi. Donc, voilà, d tamedduḥt. Dagi yettɛic uferruǧ zik, iferruǧen. Iferruǧen d arraw n tsekkurt. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, newweḍ-d ar la station. Attan newweḍ-d ar la station ar dihina. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna. D ameẓẓuɣ-iw, ur selleɣ ara mliḥ.